Ale yakadongan dipangido hakku uhud hutang yakun nasida tu debata anggiat malua ai hu hati takut do nasida paboana di hari koton pagamauna ala idang maroha ai di suadau nasida do hati gogani debata dilului he pajojokon hati gogan nasida sendiri caladang didukun hati gogan ni debata ai Kristus tu ujung dipatiki lo mamitori nasana porsea ai di surat si Musa donian Culma na mangulon hati gogan na makite sian patik ido na manguru disi alai ia hati gogan na sian hapok siauni mantok songonon unang tungdok di bagasan waham isima manaik tu banua kijang astuana mangalap Kristus siani manang isi tuak tutogo astuana manogion Kristus sian akan namate odo tahe didok talpedo di ho hatai di bagasan pamanganmu doho di bagasan rohamdo ido hata hapok siaon ni ido hata hapok siaon ni nahu bagi tau kami ai malua maho molo di pakatopot pamangan mi Tuhan Yesus si uhud di hapok siai roham naung di pahehe di batai bana sian akan namate ai rohai do poksea satu hati koran pamangan ni don makatidakon satu haluaon ai didok surat tido dang si pailaon nasana poksea di ibana ai dangadong ipang ni jahu di manang junani ai sadara Tuhan ni saluhutna naung magbasa-basa on sian hamoraon na tu saluhut akan namat jauh ibana ai malua doganok namat jauh goang ni Tuhani atong behama juwon nasida ibana naso hina poksiaan nasida behama poksiaan nasida yaso jolo di bege bagi tanah alai behama begion nasida yaso adong pagcamita alai behama magcamita nasida yaso adong namaksugo songonatak sugati lehet nai aka bagi tau nadenggan alai dak sude mangoloi bagi tanda ulii aini nasi Jesaya do ale Tuhan tok isi mama kapok siai camita nami asian natu mangiot do roha poksiaon ia panangioni sian hata ni Kristus do alai on madohonokku dang di bege iwa nunganian tong to hasto suarana tu lihat tibion calago disuhini tanah odo bagi tanah alai hudok muse dan mangatu Israelisi pakcolo si Musa madok pingilok kumahamu mangibugu mida naso bangsuhian paheheokku rimas muna mida bangso nauto humdo si Jesaya madok akan naso mangaluliau ido nadapotan nanggawe patak roau dia akan naso mangusuyau alai tu bangso Israel do didok manipat hari upaya bang tangga kutu bangso naso mangoloi jalan na manggaga